Tulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na mainit na pagka Miyerkules. Miyerkules Santo na tabi ngunyan mga kabarangay. Medyo ko nakita uro alalay na sa naman tabi. Nasa katahawan na po kita kan pag-obserbar kaining Semana Santa. Pagrumdum niya to kan pagsakit asin pagtios kan mahal na kagurang ng Diyos para matubos ang sa tuyang mga kasalan. Sa paghampang niya to kan kaaldawon, dapat perming mahal na amang Diyos ang ipigpainot sa gabos. Miyerkules ngunyan, aldaw ni Mama Mary, pasalamat kita sa mahal na Inang Santa Maria, our Mother of Perpetual Help Novena. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo ngunyan. By the way, ang novena po, madadangog, yung Perpetual Help Novena or Mother Perpetual Help Novena. Madadangog taod-taod alas 5:15 ang hapon, digdi po sa DCGB. Ang programa pong Tingog kan Banwaan, naglalaom na yaon po, sana igwa maning natada hali duman sa kadakol na parantabay kasubago. Sunamo yaman tabi sa sistema man kan sa tuyang pagprograma, pagpresentar. Yan po, atamanon taman iyan, atamanon man po iyan, nagkapera pong natatada na namunguyaman po. Sagud kitang 10:30. Magiging katabang ta dyan sa luwas ang news team nangingenot ang Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy, Pading Jim, kumpadreng Al, kumpadreng Jomar. Maray na morning palantabi dyan sa mga taga First District. Nagdadangog sa Samuya pong sister station ang 106.9 WGB-FM. Good morning, Tabaco City and Gabos na mga yaon dyan sa Premier Distrito. Sa 106.9 maray na aga, Sir SM Dex Velez, and sa men and women kan istasyon, si Tata Bes na precisely, good morning. Yaon man dyan si Kapading Al, siyempre, katabang si Joshua Bino, Angel Mustaza, Karen Nicolala. Sa Manibela si Henry Mata. Mantang yaon sa Master Control, si sayang kasabay tabi Jerome, si Chief Tech Ramir. Chief Tech Ramir, the big man himself. Para po sa samuyang broadcast sa AM band region-wide sa traditional radio. Sa newsroom, sa padagos pong inirib kan istorya, lokal, national, international, nangingenot the ever reliable, matatag news director Mardila. Katabang si Ma'am Sha Leron, Nicole and Gloriani. O get well soon palan kay Jenna. Jen, kumusta ka na tabi? Jen Matthew Baleran. Kumusta na tabi, Ma'am Jen? Dapat be right back ka na, Ma'am Jen, Jimos Barrios. Sindaan minasurumada po kan istorya, lokal, national, international. Nagkakadarangog nindo kada bes na igwaning major newscast as in news break DCGB. Nababasa man sa sabuyang official social media news portal ang DCGB News Online. Sa IT, may broadcast kita tabi worldwide, netwide. Apwerakan pagkakadangog nindo sa mo diyan sa radyo, sa AM band, sa bilog na probinsya ng Albay, asin Kabikolan.
Kumusta lamang tabi kamo dyan sa Katanduan sa mga taga Virac, sa Karamuran sa kuyang lupang tinubuan. Diyan sa Bato. Mga taga Sorsogon tabi, diyan sa Masbate, siyempre Claveria. Maray na agaban tabi. Camarines Sur. Sana po may mga parahinan yugbang kita sa Daraga. Maray na aga, Sir Ato Lim, diyan sa Petron Tap Gasgasul. Good morning tabi sa Indo. Buda su Barkada Taman si Sir Popoy Balmez diyan sa JRB. Uy, magandang umaga palang tabi. Naku, haloy-haloy kung di man lamang na mensyonar sa tuyang kapartner katabang kan DCGB sa pagprotehir kan salud kan mga kahimanwa niya to. Dr. Chris Gianan. Doc Chris, good morning tabi sa mabuhay ka. Sa tuya yan ng mga doktor na nalalauman, ang doktor ng bayan. Yung mga cholesterol na yan, high blood na yan, sugar na ko. Ay kadaklan baga yan ang kamatayan tabi baga gout, arthritis na yan. Doc Chris Gianan is the name. Diyan po sa Daddy's Angels. Maray na aga Doc Chris. Buda sa sabuya man na pag-iriba pa sa pagprotihir kan salud kan na sa tuyang kaimanwa. Rabvax. Mga taga Rabvax tabi. Yan na kamrot kan ikos budayam, lalo na ang kagat kan ikos budayam. Bakuna tulos po, Rabvax. Diyan kamo sa Rabvax sa may Aleco. Igwa man sa Tabaco, sa Ligao, pati duman sa Manila, sa Masbate, sa Catanduanes. Maray na aga, Madam Joy Montecastro. Buda kay Madam Tet Aldana Jacob. Diyan sa Ravax. Gabos yan dyan, professional tabi, akreditado kan Departamento di Salud. Ay mga bakuna pa dyan. Yan sa anti-missiles, Missiles ba o missiles? Arin bantam at tabagin na din do ako tabi. Yung missile, yung pigagamit kang US, Buda Iran, Buda Israel. Missiles, yung kahilangan yan. Tama ba? Yan. Tapos sa anti-pneumonia, yan. Tabi dyan sa Ravax. Morning. Jerome Nico Martinez sa IT. And kasabay taan sa tuyang OJTs from Cat College, Billy Joe Buendia. BJB, Billy Joe Buendia. As in Jazim Ariola. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo. Hopefully hindi po kami nag-iisang kami. Sana po yaong kamudyan padagos ang pag-antabay. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan sa DZGB. Diretso na mo nakita kan mga istorya pag may report bana tulos. Si kumpadreng Jomar, kumusta dyan sa First District pa de? Good morning, tabi. Salamat pa rin, Pio. Mainiton. Mainiton talagang Holy Week na. Brown out sa feeder 3 and 4. Gan Aleco. Pero may pigsalidahan man lang na Pio. Sabi kong Aleco, mga 1 hour lang daw. Kaya medyo malingaw pa duman sa mga nasa kupang kainita. Dahil makapaandar kang labad-labad. Feeder 1. Feeder 3 and 4. 3 and 4, yan. Kan tabako substation. Pero sabi, madali man lang yan. Siguro may pigsalidahan lang na fuse. Well, anyway, pa rin Pio, halos preparado ng Kabostigdi ang lokal na gobyerno, ang simbahan para sa gigibo na prosesyon at yan alas 6:30 pagkabanggi. Parte kan obserbasyon kan Miyerkules Santo. So mga paradahan, pigpreparar na, may abiso ng pigpaluwas ang PSO kung saan dapat magparada. As in, ang mga ruta na agihan kan prosesyon, kasabay naman ang ruta na agihan kan mga bihikulo habang nagpuprosesyon. Pero basta rin sa pagkikipagdolay kan DCGB News sa mga taga-PSO, na habang nag-aagi man sana sa prosesyon, sararadoan na espesipikadong mga ruta, pero ang pakalapos kan Pio, Opo. pwede nang pagbukasan, paluway-luway, para makaabante na sa trapiko, maski na nga duman sa papaduman ng paninda,
iyon na ulang pagkang prosesyon. So, gradual ang pagbukas, bako na tararuan, bukas baral da kamutulos. So, gradual ang bubuk, kada malapos ang kang prosesyon, bubuksan pa din piyo para makadumang ka naman kung sa'yo na parte kan sudad kan tabako na bakong ulang kan prosesyon, ini mga bihikulo. Medyo halawig niya ng ruta, halawin ako ta ang rutang ining pigre-request kan simbahan na magian. Ito bagang so, sa atubangan kan gasolinahan kan amigo ta. So, Bunto Boulevard. Kaya lang, ano ba ito? Rough road na mara ito. Yan. Para sa ng tinampo. Kanakaagingal daw, hinidali ito. Pinasiminto, ang LGU. Then, ada ko alam kung LGU or probinsya. Then, kasuod mga pong binumban ni kay kan tubig kang fire truck kang Pilchay volunteers, Filipino-Chinese volunteers para mawara sa Walpog bilang preparasyon sa prosesyon taod-taod. Kaya halos wala naman na pigil na oman dahil pati na itong sa mga barangay tanod pa rin piyo itataral tagin sa mga agian. So turuta arog kang nabanggit ko sa bago initialmente sa report na aga pagali digdi sa simbahan mapasiring baga duman sa primerong kalye pa itaas tangod gan Paging High School. Then matiko pawala pababa sa Versus Street balik sa Ziga Avenue, pasiring duman sa dating paradahan kang Piltrangco kang panahon. Iyo. Then malaog na inipadirigdi sa may merkado publiko, mababa sa Riosa, imbis na magtiko digdi sa Prieto Street, dahil ang tanagahagad sa simbahan kay halawig na ruta, papadiritso na duman pa ibaba. Dumana sa may dating Vice Mayor San Pablo, dumana mababa. And maagi na sa tangod na ito then mabalda sa Bonifacio Street pabalik na pa itaas Graray Sinda mapasiring na duman sa may puro pa so dati ng ruta sundo na magluwas din sa National Highway Graray pabalik sa simbahan. Kalawig kung Padring Jomar halawig ang kawikaw mananggad nyo yan kang prosesyon dyan. Paano pa din piyo? Nag-request ka lang sa simbahan. Ang nag-request sa simbahan, taang karo digdi, siguro mga sobra 50 na. Agulpi na so nag-arataman. So ipapaso. Ipapaso. Ang nangyari kang inot kaya, nakalawag na sa simbahan, so nailot, dahil pa nakaluwa so nao dyan. Iyo, naguguong pa duman sa compound, so nasa udyan na porsyon, so naka-inot, tapos na yaw na, dahil man makakalaog. Kaya mas maray na halawig suruta para pag-abot kang nasa inutan, at least nakaluwas na lamang, nakahali na so sa lubutan na parte. Na-stretch out na magayon man na plano man na limitaran ang distansya kang kada karo, kang kada paso, tangani na day masyado humalabaon, kumbaga dadasok-dasokon. Iyo, dadasok-dasokon. Kung isipon mo manangga, halimbawa 50 paso, ang distansya kan ngayon mga 20-30 metros. Ay, grabe. Alawigunon yan. Alawigunon. Kilometro yan pa rin piyo. Dapat iganing mga martials so kunyan so simbahan buda so pwedeng makatabang nila dyan na dasok-dasokon ang pag-urultanan may nagmamanihar. Iyo pa din piyo, may mga volunteer naman sa mga civic organization, baga radio and civic organization, nag-volunteer naman para magsabang kaya na bagay na yan. Very good. So, iyo yan ang dako kaya pinagkakasibutan din sa tabako pa din piyo, ta sa aga baga, Huwebes Santo, so pinitin siya sa mayo naman. Yan, pasakat naman. Dakulon yan, pigdadayo yan kan mga kabataan. Iyon pero dahil naman sila makalawag sa mayon. Iyan na... Kuan na yan na patukan sa mayon. Pinagpundaraan ni Natyain yang na kunyan. San Pablo, pamilya San Pablo narabais, narakagawan. Roger on that. Nangyari kaya ito pa de. Nangyari kaya ito. Pero nagpunda yan sa sarong mga grupo sa mga kabataan na pag-Huwebes Santo, instead na mag-Way of the Cross digdi sa ibaba, igwa pa ka duman na chapel sa taas, kan mayon Skyline Park, may chapel duman nagtatarambay, nagpaparangadji, hanggang nagparadakol, ang nangyari, naging Way of the Cross na po na digdi sa Barangay Buwang, so mga
bako yan na autorisado kan simbahan kay to. Grupo lang, paring Pio, na mga kabataan na duminakulon, garong naararog-arog na kiba. Kada Wibis ngayon, duman nagkakatiripon sa mga kabataan. Iyo. Hanggang sa nangyari, nag-way of the cross in the pundig di sa baba sa barangay Buwang, sundo duman sa itaas. Natuka doon. And then, eventually, pigadap na lang kan simbahan ini, nahiling man na magayon so aktibidad, inadap kan simbahan para ma-regulate with restrictions sa nata. So, mga basura, kasi kung di kinaga-assist, kasi kanya-kanya lang, grabe wala na basura, bakong areglado ang kapalibutan, kaya kan mag-intra na so parokya ni San Antonio, kumbaga sa alay, na-regulate ni tao. Sa kami mga asistensya na, hali sa LGU, may mga nag-assist na sa way of the cross. Kaya lang, ining mga nakalis ng mga taon, halos dahil na nakakatukad duman sa itaas ang penitensya sa mayon dahilan kan mga restriction sa pag-alboruto kan bulkan mayon. So anong nangyari, siring ka nakalis na taon, di sana sa ibabayang gigibon. Duman pa din Pio, gigibon sa daga na dinunar kan San Pablo. Kung tama ang romdom ko, igwa pa dyan yung Way of the Cross na pinagpundar na Chainyang na San Pablo. Roger, Yung pasupatukan na dyan. Tapos may pigdonar duman na daga. So pamilya San Pablo, duman nga unang yan, matapos yan na way of the, ang mga mapasiriring dyan. Oo, so ano baga, so Holy Cross, ano ata yun, so dati ba dyan na sa Barangay Tabigian na igwaman nga ni na mga nagtitreatment may mga psychological inability and mga although nga dahil na sinda nag-acceptar ki pasyente, pero yaon pa manggirara yan, mga lingaw ko lang pa rin so pangaran ka na religious group na yaon dyan na nagpadalagan kan. At yan pigigibohon, magkakaigo kimisang alas 9 sa agang banggi si Monsignor Bishop Bailon mismo, at mamisa. Pero ang pagbaraklay, so penitensya sa mayon, instead na hali duman sa crossing kan Buwang pasiring sa mayon, rest house o mayon Skyline Hotel dain na duman hindi na sa ibaba, hindi na sa Sabluyon ang penitensya from Barangay San Antonio hanggang sa Barangay Tabigian duman sa compound na dating magsadirikan mga San Pablo na pinagdonar na duman sa charity sa grupong ito duman mamisa. And after kang misa ni Monsignor Bong Bailon na alas 9, pagkatapos kayan, tatawang ki sarong oras sa nasugabos na nagpenitensya para evacuate, magharali na sa lugar, mag-uruli na sa saindang mga harong, taday man sila tutugutan na magdiretso duman sa taas na normaling pigpaparagahan ninda sa mayon ano yan, mayon hotel, so Skyline, or ayan, may Skyline Park. Dahil naman sila tutugutan makaduman. Kaya ang option nila, mag-uruli na sana. Okay. So, yan pati. Halos gabos yan, pigprepararan ang mga aktibidad na yan, involved ang Philippine National Police, mga barangay officials, and local officials, as in sa mga civic group na nagtatarabang. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Salamat tabi, kumpadreng Jomar. Initial na informasyon hali dyan sa palibot duman sa Premier Distrito kan Albay, preparasyones man On the spot kaining report. katahawan niya to kan pag komemorar, obserbar kaining kamahalan Semana Santa. May amigong King na Reginaldo. Good morning tabi sa imo. Pasensya na ata medyo nakadetach kita sa international scene for a while. Matulong oras na. May boots on the ground na ba tabi newsroom and Dimar? Ta sabi ni Migong King, kung totoo ini, iyon ay nisupig pa para antabayan ng tabaga na pinosisyon na pigtransportar na kan Estados Unidos de America sumatitindi nindang mga marino. So iba nakasakay duman sa USS Tripoli nahale sa may parteng Japan, buda iba pang Bocca de Guerra na ining Airborne Division, ining MEU, Marine Expedition Unit, iyon sa pinakamatinding
puwersa kan Estados Unidos de Amerika na sinda an enot na minatungtong sa kalaban na teritoryo. Sa teritoryo kan kalaban. Sinda ang primerong minatimak kaya nga ni boots on the ground. Sindan minaatake to clear the way for further physical incursion. Mga matitindi ni Marine Expeditionary Unit, maski sain mo iyan i-dispatch sa bilog na kinaban, ready iyan. Now, tabi tamang-tama sa aga kaya this would be our last broadcast this week siguro. Mabalik kita naman sa Tingog Kanbanwaan by Monday. Ta sa aga baga tabi so mga programa ng pangkamahalan, buwelo na iyan. Christmas yata sa aga halawig yan. So, tamang-tama, bago kita magtiripwasan ngunyan, iwalat ko sa Indo, so general situation kan sa tuyang kuha nin mga informasyon duman sa estado sa gera sa Medyo Oriente. Ta medyo hurhalawi kita day magdadarangugan. O ngunyan, tabi, inda ko sana kung totoo ini na igwa ng boots on the ground. Indimar, igwa na? Nagarabot na duman. Oho. Pero dahil pang final decision kung malaog ang mga soldados na Amerikano sa laog kan Iran. Ayun. Mga nasa 2,500 na Marines ito na nag-abot sa region. Oho. Composed kan Marines, Navy as in Special Operations Unit. Oho. Hali ito sa Fort Bragg sa North Carolina Oho. na ipinilerang puwersa sa Estados Unidos. So bigalat tuman kung ano ang mga posible na gibuo ni President Trump at ang sabi posible na gamiton sa tropa sa maniba-ibang misyon kabilang na ang pagsakop sa Kang Island Oho. na sentro kan maabot sa 90% kan oil exports kang Iran. Yun. Kasabay ang kasiguruhan na ligtas na pag-agi kan mga oil tanker sa Strait of Hormuz. Yun. Then may mga ororon man na manungot sa paggamit kang ground forces para makuha ang highly enriched na uranium kan Iranian Yun. na mas nga ni pagkakonsiderar ining peligroso as in komplikadong operasyon. Yun. So sa kunyan, dahil pang masyadong movement man, basta niya ako nasindaduman, nagalat lang kan order kung ano ang mangyayari. Opo. So, Andy Martabi, if we may makisuyo, nasa striking distance na ining matitinding soldados kan US, harani na sa kung mag-orden si Presidente Donald Trump, nasa striking distance na anytime pwede nang mag-boots on the ground. Roger that. O yun. Yan is so elite 82nd Airborne Division kan US Army. Wow, 82nd Airborne Division, Marine Expeditionary Unit. Oo. Can be deployed anywhere else in the world. Roger that. And ang misyon, ukuparon su Kag Island, Oo. Kung- Yan sa plano. plano, oo. So, pigalat pata, sabi, pag-isipan pa ni US President Donald Trump Mhm. ang masunod na lakdang sa gera kontra sa Iran. Tabata kan sinabihan ni Pope Leo na tapuso na yung lalong madaling palawon ngayon ang gera Oo. at dakol na nadidipisilan. Ang sabi ni President Donald Trump po niya na aga, Oo. tapuson ko ngaya ang gira ngaya sa loob ngayon ng 2 hanggang 3 simana. Yan, tama. Oo, naku ako man yan, Indimar. 2 to 3 weeks. 2 to 3 weeks pa sa iyang pigkwan, ano? Pero ang gusto ka sa ito, Papa, so daing dugo. Oo. Pero dahil taram ko anong mga sistema ni Donald Trump. Opo. O, sige. Okay, yan na namin, Papa Ping. Thank you so much, Andy Mar, sa kwan. Thank you so very, very much. So that's the very latest, iiladawan ta bago kita, tinawang ko na ning priority. Salamat, Andy Mar, sa pagsabay. Pinariority to na ikala inita sa agad ay nakitang broadcast. At least bago kita magtiripasan, iwala ta so very latest, Now, nasa striking distance na, tama si Migong King Reginaldo, nasa striking distance na ining 82nd Airborne Division, uyugon mo an. Kan US Army plus forces from Fort Bragg, North Carolina. Ini pong grupo na ini, iyan so pinagasabitan na Marine Expeditionary Unit, they are the ones being deployed anywhere else in the world baga hindi marano. Maski sa insa kinaban. Sindaan enot na matimak
kung sa ina nasyon ang sa indang atakihon, tanganing iyo makibakbakan, i-clear ang grounds, tanganing makasunod na sa iba pang puwersas alyados din na. Now, nasa striking distance na po ini. Harani na duman sa may Iran. Ha? Dahil lang pinagdi-disclose pa bilog ang location. Basta nasa striking distance na gustong sabihin pag naubos na so kape na 3-in-1 na pinag-iinom ni Presidente Donald Trump duman sa Oval Office. Pag naubos na ito, buda ginanahan na siya, ma-order na siya, go! Yan. Within minutes, boots on the ground. Maokupar na ito duman. Ang plano is yung Kharg Island. Ining Kharg Island, yaon yan duman sa may Strait of Hormuz. Kharg Island, dyan nakabuntar tabi, 90% kan oil reserve, refinery, gabos, processing, istakan, depo, kan Iran, Kharg Island. Remember, pinalugtukan na bagay inin missile kan US buda Israel. So Kharg Island, ang pinalugtukan na porsyon duman sa Kharg Island, su lugar kung hain nakamuntar so base militar kang Iran. Kaya paralisado na so base militar duman kan Iran. Pinasigwar sana ginilid so oil depot, oil refinery plus processing area. Dahil ito pinagkunyan, dahil ito danyaran kan US buda Israel. Pinaralisar ko na so militar duman. Saruiyan sa mga posibleng target kay ning boots on the ground, Marine Expeditionary Unit. Ukuparon ito, kontrolon, tanganing padagos ng asphyxiate, tilok, kumbaga, ma-strangle ang Iran so sa indang ining oil supply. Yan. Ikadua, itong so inidoro delikadong misyon so pigsabi ni Endimar isi-secure itong so lugar na kunhain yaon duman so nagkakapir ang lugar yaon duman nasasaray so uranium o kaya nakamugtak so uranium processing and manufacturing plants. Buda so mga naka-stack na uranium na pinag-upgrade kan Iran na ining uranium iyon ang saro sa mga rekadong mayor kan bomba nuklear. Ito ang medyo delikado. Ito ang isi-secure na kan Estados Unidos de America. If ever na tumugot na ini si Donald Trump na yaon na sa striking distance, boots on the ground. Ini katulo, ining so pagbukas na kan Strait of Hormuz. So yan tabi. Ang problema ka inita, so latest man kasubagong maagahon, mag-alaw na, may mga nagka-leak na informasyon hali duman sa Oval Office, mga, kunya ni Trump, mga key advisors, nagsasabi na medyo malabo ngaya na ma-open ang Strait of Hormuz sagkon na day natatapos ang giyera. Yan ang medyo mapurupo ngaw na istorya ngunyan tabi. Dahil lang iyan uunambitan pa ni Presidente Donald Trump. And if kita po medyo critical, analytical sa mga nagbubutong istorya, hilingon nindo, sa report baga ni Andy Mark coming from Newsroom, ang sabi ni Presidente Donald Trump, dahil ngaya, tatapuson ko ngayang girang ini, mga 2 or 3 weeks pa. Despite so appeal kan Santo Papa, Pope Leo na sarong Amerikano na tapuso na ngayon. Pero sabi ni Presidente Donald Trump, 2 to 3 weeks pa. So, i-connectar ta itong so mga naglilik duman sa na informasyon hali mismo sa White House, sa Oval Office na dahil ngayon mabubukas na Strait of Hormuz sag kung na dahil matatapos ang gera. So, gustong sabihon, pwede sir, 2 to 3 weeks pa, dispers yan mabubukasan na Strait of Hormuz. Yan, tabi no. So, yan po ang general situation ngunyan. Now, politically tabi, nagpaparahanap kita ni na insights,
duman sa mga nakakahuron sa international scene, nagpaparatarang baga ngaya si Presidente Donald Trump, may nakakahuron ngaya kami na mga iyo na ang bagong mapadalagan kang Iran. Pero daiman baga tabi ini nagbubutwakan kung sisay. Tuyo palan iyan, hindi mar na pinagtatago for safety reasons man kan posibleng magsalida ng regime sa Iran. Taining nangyayari ngunyan palan sa Iran, sa ngunyan, sobra na sa pirang oras ito. 700 to 800 hours ng dainin internet. Di ba kitang nakuko ang istorya sa Iran? Di ba ga? Padiit-diit lang yan. Pinutol na kan Iran sa internet. Tanganing, day mahiling Sudan News, gabos. Tanganing makontrol pa man, kay itong sunatatada na fragmented segment kang IRGC, nakukontrol pa man nila ng padiit-diit sa Iran. So kung ibubulgar nga iyan kan Estados Unidos de America, kung sisayan kahuron, tibaan niya, tigbakon man kan mga Iranian mismong fiel pa duman sa Ayatollah, sa IRGC. Although may nagbubutangon niya na saro na pangaran na hali mismo sa laog, sarong halangkaw na maray man na pwesto ang pigakaputan sa Iranian Republican Guard Corps Buda Parlamento. Ito na ang posibleng kahoro ni Donald Trump. Yan. Kaya medyo politically, banga nangunyan daaso kunyan so mga clerics. Tadua yan sa Iran, yung mga mula, iyon ni supig susunod. Ining mga mula, inin mga mariringgis. Iyon so nag-kikrear ning governmental policies based duman sa indang kunyan, religious belief. Mga mula, iyon ni mga kleriko, they are the ones who are ruling ining Iran. And igwaman sindang presidente na parang tau-tauhan lang, civilian government, ining mga mula. Ngunyan, so, ang kahoron na posible ni Presidente Donald Trump dyan sa Iran, posibleng hali man sana, sarong halang kaon official kan Islamic Republican Guard Corps. Kaya nagkikrear na da ini politically nin pagkabanga sa leadership kan Iran duman sa militar mismo itong Subasids, so RIGC, so Islamic Republican Guard Corps. Iyan po ang very latest ngunyan tabi sa kuan. Now, bago kita mag-station break, si Nicole may bareta. Good news kita tabi. Baba kita sa Pilipinas. Nicole makisuyo tabi. So 9 o'clock mong news dyan. Mari mag-uro istorya naman kita tabi, Nicole. Hali dyan sa newsroom. Bago kita magkanta. Igwang pinagigibo ang kunyan ang Pilipinas naman to soften up, to mitigate ining kunyan sa tuyang sitwasyon digdi may bareta si Nicole we will borrow your precious time madali sa nanig bago kita mag station break may bareta kang alas 9 Nicole ito so mga sa bagas so tiga sabi ni Presidente Marcos ito sa bagas may price cap. Opo. Okay, sige Sabi daw. po ni President Bongbong Marcos, ma-issue daw po siya ki executive order tangani mag-register nin 50 pesos kada kilo na price cap sa imported na well-milled rice. Ma-issue sa ning orden ehekutibo na minamando na sagkod sa na dapat ang presyo 50 pesos kada kilo well-milled rice. Opo. So sa bilog na Pilipinas na yan. Opo. Tanganing day madaraning gulping epekto Opo. So wow, that's good At ikadua ano pa siya dyan? Ang yaw digdi naman sir na panduwa, papalawigon man da po kan gobyerno ang 20 pesos rice program na ma-distribute nin financial aid and fuel subsidy. Tapos mga ngapudan po sa mga manufacturers as in retailers na dahil maglangkaw ki presyo mo na sa next month. O baka ngunya na po siyang April. Iyan sa mga order na ehekutibong ililuwas. Opo. I-breakdown ta itong 20 pesos yung kada kilo ito na Opo. bagas i-extendir. Opo. And ikadua, so ano pa ito sumasunod naman sa 20 kilos ng bagas. So ayuda ba Opo, dyan? so financial aid and fuel subsidy. Ma-extender pa. Opo. So that's good dahil lang pa na si-synthesize kung ining subsidy so dati bang sa transport or what? Day pa man. Or di pa man po, sir. Day pa na synthesize ng Day pa maray po. yan.
Then igwa pang saro, so pangapunan niya sa mga Manufacturers and retailers na din na po muna maglangkaw na presyo. May ano baga sir, gari kaninang 7 a.m. sa national po, sa April 16 daw, baka maglangkaw na. okay. Tas ayun, mga kapudan po si President na din na po una maglangkaw na presyo ang mga barakalon. Yan, so nasupersid na itong baretang alas 7, Opo. kan baretang alas 9 niya na pinugungo na ni Presidente Marcos. Opo. Daingo na iyan ipaggawan. Opo. Oh, that's good enough. Sige. Opo. O sige, di magayon. Thank you so much, Tabi Thank Nicole. you, sir. So before kita station break, buda mag time check, so yan po, pinisintar ta, international scene, then yung epekto naman sa Pilipinas, what is the government doing? O yun na po yan, extender yung 20 pesos kada kilong bagas, extender su subsidiya, ayuda, dahil lang po na breakdown pa kung so tatawan giraray kay ni so transport group or ipapahiwas pa kung sa ina sektor man, halaton talang iyan. And ikatulo, itong so pangapudan kang presidente na dahil nang una mag-increase so production cost, dahil nang una magpataw nin increase, tama po iyan paano ining mga barakalon ta, sardinas, sabon, pulbo, shampoo, alcohol, gabos-gabos na tinapay, mapuon iyan sa kwan sa production. Kung maglangkaw na ito, gabos yan maralangkaw na. Ngunyan, alas 7 bareta kasubago, igwanin pinaluwas sa mga Manufacturers Association sa Pilipinas na tibaan nga petsa 16, mapalangkaw na kami. Sinundan niyan kan bareta na nakikihuro ng presidente na itong so daingo na pagpalangkawon iyan. Then so mga executive order na ipapaluwas kang presidente, saro duman so price cap para sa mga well-milled rice 50 pesos na kada kilo. Iruluwas yan ng mga executive order na yan. Now, ifa-follow up ta yan, maybe after Holy Week na, digdi sa mga lokal na level, mga ma-implementar kaan, tanganing mapasabutan maray sa publiko. So that's it, Tabi, in a sense, bago kita magturo-tiripuasan, ngunyan in the observance kan Holy Week, ta sa agad ay kitang regular broadcast, iyan po ang walatang informasyon, ha? Oras Pilipinas, alas 9:40. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOHP Call Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sabi digdi ngaya POTUS vows to obliterate Iran's oil and electrical power plants. Breaking news iyan kan CNN. Yan, pinag-promisa na ni Donald Trump. Pilon mingaya han sa indong power plants, oil and electrical power plants. Abangan tayan ha. Remember, so taramon baga ni Presidente Donald Trump April 6 ang sa tuyang pag-aabangan kung anong mangyayari. Tatinawan pa ni Jess Diaz sa Iran April 6. Yan. Ilingon ta, it's a crucial date. Yan, tabi May text kita digdi sa tuya pa. Maray na aga tabi kay Tata Mensoy na Bernal. Yan. Nagbalik na da sa kuryente. Tata Mensoy na Bernal, maray na aga tabi sa imo. Then, listening from Ginubatan, si 680. Good morning, Zarpio. Listening from Ginubatan, Blessed Holy Week sa Gabos. Ano daw sa tingin mo po sa order ni PBBM sa Foreign Secretary ata adto na makihuron sa Prime Minister po at adto san Iran kung pwede daw payagan sa Philippine-bound oil tankers na makaagi sa Strait of Hormuz. Tadakol nagasabi sa comment section, huyo man ngaya ang Pilipinas para dangugon sa Iran, kinaalay bagang ngaya sa US ang Pilipinas, as if man ngaya magdangog sa to so Iran. Inda sa naserpio, pero bagang at least may attempt o nagtry na gibuhon, kung pagbigyan salamat, kung daay at least tig-try makihuron. Well, daay ko po ini nasusubaybayan. Primero, if the validity of the news is legit, tabi iyan, or kung legit man yan, at least nag-try ang gobyerno. Tama ka tabi, Huwag tayo masyadong nega. Kung legit man po yan na bareta na gustong makihuron, foreign minister duman sa Iran, ang Pilipinas, magayon. Pero kung yan, i-disregard na lang tabi, Bueno, may mga istorya pa kita dyan sa luwas, pero acknowledge na ining ko niyan, nagpaabot 683 Chalete and Louis Vivar diyan sa Sagpon, maray na hapon tabi o kaya maray na aga, Barangay 4 Sagpon, Chalete and Louis Vivar. Si Madam Melba Lagilles diyan sa Bangkeruhan. Yan. And then sa tabi si Ate Ems ang nangga nakaswapon so saro pa day bali taod-taod
Oho. Ayan. Diretso kita kan mga istorya dyan sa palibot. Nasa linya si Karen Naala. By the way, taon-taon po pa. April 1 ngayon, no? April Fool's Day ba ngayon? Nako, taon-taon pag-restoryahan taro yan. Sabi naman ni 55462, Papa Ping, kumusta na po sa Ukraine War? Yan. Day ko pa po masyado ito na ko yan. So development naman sa Ukraine War, tabi. Yan, mga arinta sa tuya yan na ibirik naman sa satellite na pasiring sa Ukraine, ha? Apwera kaya kan gera sa US-Iran, o kaya gera kan US-Iran-Israel, igwa pa baga yung Russia buda Ukraine, ha? Yan, pag hanapan tayo ng kuwan naman, mga istorya. May report muna kita dyan sa palibot. Si Karen. Karen, thanks for waiting. Good morning. Go ahead na. Yes, thank you, Tabi Sir Pio. Parang mas dakol-dakol mo niya na Miyerkules Santo ang mga nagbibirisita sa mga darakulang simbahan, tanganing magbisita iglesia, asin maghurop-hurop bago ang kapinuunan kan mga darakulang aktibidad sa aga kan simbahang Katolika kan Diocese kan Legazpi. Ini ang primerong nanunisyan ko, Sir Pio, digdi sa Maya Redemptoris Legazpi, kung sa insaro kita sa nagpuamo na nin oportunidad na makisabayan digdi sa Kurumpisalan Bayan. Sa kung binalikan ko, Tabi Sir Pio, sa mga Holy Week schedule kan mga simbahan digdi sa Legazpi, puro palansagkod na sa nangunya na Miyerkules Santo ang Kurumpisalan. Sa magpuon sa aga, may mga misa selebrasyon ang simbahan arog kang Christmas Mass, misa nin Horing Pamanggi, na medyo makakaalangan sa mga Katoliko na makakuanin oportunidad na makapaghurop-hurop tayo mga misa na kumbaga day na sartiyo na mga padi na maaton ki mga kumpisalan tamay mga atendera ng mga darakulang misa. Ini man sartiyo ang kapareho nga notisyan ko kasubago duman sa St. Gregory the Great Cathedral sa may Old Albay District, asin duman man sa St. Raphael the Archangel Parish sa may Legazpi Port District. Ang iba nasusog niya to kung pwesto ki mga parakumpisal naga-indoor diacoches, asin may mga nagpapangaradji. Bali mas dakol ngunyan sa mga nagbibisita iglesia kumpara kan sa mga nakaaging Lunes asin Martes Santo, considering na day naglaog mo niyan Santiyo na Miyerkules Santo sa mga nasa opisina. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Thank you so much, Tabi Karen, sa mga sitwasyon dyan sa luwas. Sa aga kaya paano, Tabi, the schedule would be Monday, Thursday, alas 8 pa sana yung Chrism Mass. Huralawig po ini, Tabi, Chrism Mass. Digdiso pagkunyan, digdiso pag-renew kan vows kan mga kapadean baga, Iyan so masumpa sinda, magiraray. Parang kung sa Professional Regulations Commission, ma-renew kang lisensya. Kumbaga dyan sa mga kapadean, parang renewal of vows man, Tabi. Halawig iyan, kaya maybe this would be our last presentation for this week. Madagdarong na kita ng buwelo sa regular programming kan tingog buda iba pang programa next week. Yan, kaya so mga importanteng temas na pinagapot sa tuya, pinagpresentar ta na, Tabi. And then sa aga 10:30 to 12 noon, si Reverendo Padre Efren Momoy Bormeo tapos si Endimar. Yan man an tandeman pag-arog ka na panahon. Alas 12, undo alaw na, yun na yan so landas ng buhay. Mga drama episodes iyan na pinagprepararan po kan DCGB, pinagkultibar iyan. Saro iyan sa yaman kan istorya. Spiritual, cultural growth kan Legazpi buda kan Albay, pati kan Kabikulan, ining mga drama pangkamahalan. Yan. Landas ng buhay, 2 episodes iyan, 12 noon to 1 p.m. Then 1 p.m. hanggang alas 2, kasaysayan sa buhay ni San Pedro. Then alas 2, sundo alas 2:30, landas ng buhay, sarong episode iyan. Tapos si Isay ka, Jesucristo. Yan.
Tapos 4 to 5 si Monsignor Nue, yan, na de Los Santos. Then 5 to 6:30, yun na yan Last Supper. Uyo, good mo an. Misa para sa Last Supper. Live yan sa DCGB. Hali dyan po sa Santo Cristo, Quasay Parish. 6:30 to 8, sign off yan iyo man so pag-Olympia kan mga ekipahes man. And regular schedule 5:30 to 7:30 a.m. sa Webes iyan. Yung tabi ha. And the rest will be the programs na po na pangkamahalan. April Fool's Day ngunyan tabi. Pakiuron taman ano po. Kung magibuning karaw, so day man makakakulog ng buot. Day makakakulog ng buot na makausanin pag-iriwal, day pagkainintindehan. Day pagkarawan ang mga delivery riders. Bako? Day pagkarawan ang salud. Tabi, taba at busungon kita kaiyan. Day po. Pwede sa nagayod karaw mag-utang, day pagbayadan. Tangon yan baga, panahon kan pagpapatawad. Uyugon mo an. April Fool's Day ngun yan. Tamang-tama, Abril 1. Semana Santa kamahalan. Day magparagibong kalokohan na yan. Ayan mga delivery riders, day po pag prangka, day pag lansihon, kahirakman. Si 937, good morning Sir Pio, may ibang drivers rotang Biga Aligaspi nagsisingil na ning 18 pesos, so iba 15 pesos man giraray. Pwede na talaga sila magpalangkaw komplete. Now, duwang bagay po iyan tabi legal side, and then itong so sa tuya man na pag kumbaga moral side na sa naman konsiderasyon. Pwede kang dai magplete ning 18, 15 sa nang itao mo, pero dai mo man pag-iwalon tabi. Igwa kang diretso, igwa kitang diretso na commuters na dai man nga na magbayad ta, dai pa man pigtutugutan kan gobyerno. Pwede ka man na magbayad na kusang buot man tabi Pero kung imponeran ka kan driver, i-imponer mo man sa diri mo, na dai yung natabi pwede. Iyo, dai pa man baga nagtugot sa gobyerno. Pero naglangkaw na so gasolina ngaya, opo, legally dai nga nata. Protehido kita kan gobyerno man. Bako kitang commuters. Not unless na dai pa po so tarifa, dai pa hinali kan presidente sa orden niya sa DOTR na dahil na magpa-increase pamasahe, dahil na sa tuya na sana iyan man na kumbaga pag-atid-atid kun tatawan taning dagdag man mananggad pero dahil makiiwal. Sabi na igong so istorya tabaga ka nakaagi na sa na biyahe ito sa Manila na nagpaskil so jeep so driver na makikihuron nga kami sa Indo, so udok sabot niya sa naman Indo, pero dahil may man nga kamo pipirit kung mapupwede duro dagdagan man sa pamasahe. Nag-create ito ning kunyan nin steer sa public opinion, pero igwa po nin minapabor na sinda minatao manin, so dagdag naman. Basta day tabi mag-imponer ang driver, day po mag-imponer kung magsayo maso pasahero. Kung 15, okay lang yan. Kung mag-imponer sa driver, mas matindi lugod ang hahampangon niya. Budas operator, overcharging, mas lalo lugod na mapipiligruhan sa indang hanap buhay. Po? Yan. So yan ang simpleng paliwanag kaantabi. Legally, day pa po mapapwede. Yan. Ito, sabi naman na 8057, what's mutabi Sir P, yung ginibo kang CIA kung paano pinasabog yung uranium plant kang Iran sa movie na Kandahar sa Netflix. Gerard Butler ang lead role. Yan. Magayon na ning Kandahar na ini sa Netflix. Tama, tabi. Tapos silingon pa nindo so pelikula na Argo. Iyan so pagpenetrate yata ka ito kan Mossad o anong nasyon ito. Nagpadarasin danin mga espiya sa Iran. Nakalaog, ito daing baradilan ito, pero
you will be taken at the edge of your seat sa suspense. So pagdulag na kan mga espiya. Argo. Alam niyo paano ang Iran is run by clerics. Pinag-explicar na bagay ni kaso resource person ni VP Henry duman sa programa niya na taga-BU. Sarong eksperto sa international studies, peace studies, ano. They are run by clerics. Yung nga hindi pisil pag ang sarong nasyon, pigo padalaga ng mga kleriko na nakabase sa saindang pagtubod itong saindang religious belief. Matindi ang Iran. Dainin mga Euro human rights duman. Grabe ang suppression kang civil liberties. Nagtitios ang tawo, tayo na nga niyan. Dain tubig so kadaklan duman, gabas na gabos. Gulpian, hanggang sa day na natios kang tao, nag-rally na sinda. Ginaradan so nag-rally. Natataday kitang nakukuha ang mga imahen pa ngunyan, buda video, sali sa Iran. Sarado ang internet, sagkod ngunyan. Tanganing day mahilingkan publiko, kung gura ano na so danyos na ginibo kan US buda Israel sa sainda. Ano? Tapig suppress nga ni ninda so tawo na ang orden kan mga kleriko, ang sisay man na magluwas sa residensya, buda magkurarat, magrally kontra sa gobyerno, ang tratamento sa Indo kayan, enemies of God. Titigbakon ka. Dahil na kuloron, titigbakon ka. Yan. Ngunyan, may nakakaluwas padit-diit na mga padit-diit na mga trickles of information gamit yung Starlink. Yan. May mga nagdi-defect na kunyan mga leaders duman, buda iguananin ang mga nagtutumang sa gobyerno. Kaya lang, very limited. Tayo nga niyan, authoritarian rule duman na pinagpapakuan kan mga kleriko, mga mula. Yan na pigapod. Mula, yan na Iran. Lalo na kung igwa na sinda ng nuclear warhead. Uni pa sa nangani na sinaraduhan pa sa ninda sa Strait of Hormuz, apektado na sa bilog na kinaaban. Ano? Yan. Ngunyan, si Presidente Donald Trump, si Primo, nagbuday-buday man sa mga kaapil niya sa Europe. Man kayo mo nagtabang sa Strait of Hormuz. Nagbuday-buday si Presidente Donald Trump. Kung tarabang, mga yodemons, kamo. Samo nga lugod ko magbakal ning lana, ning oil. Ay, di ba sige po mabarita mo ng alas 10 sali dyan sa newsroom. Mabulta ang programa. Discover the exciting pickleball court in Daraga Albay. Join us for games and fun. New additional schedule starting March 2026. Open play every Saturdays 9 p.m. to 12 midnight for only 200 pesos per head. Free use of equipment. Picolandia Pickleball Court Daraga. Inclusive and friendly environment. 1960 Regidor Street, Barangay Binitayan, Daraga Albay. For inquiries, call or text 0993-760-4420. Hashtag Pickleball. Hashtag Albay. Hashtag Picolandia. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. An oras, 1 minuto bago mag alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagbaba ang total fertility rate kan Pilipinas sa record low na 1.7% base sa 2025 National Demographic and Health Survey kan Philippine Statistics Authority o PSA. Mas mababa ini sa 2.1% na pagkukonsiderar na minimum rate para mamantener ang populasyon na daing migration. Nairehistro ang pagbaba kan numero sa gabos na rehiyon, income bracket as in education level. Dakulang rason kan pagbaba ang preferences kan kababaihan base sa survey findings. Kadaklan sa mga kasal na babae ang habo nang magkaaki pa. Nagdakulman ang mga nagagamit ng modern contraceptives. Iyan na detalyas kan pangalas 10 na bareta hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement.
Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis? Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng Artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Si Stephen dyan sa Batangas City, gandang Merkules Santo po, Sir Pio. Ang ganda po ng pagka-produce ng mga Holy Week dramas sa GB. Kahit parang mga 1980s o 90s pa yung tunog, ay magagaling po ang gumanap. Ipagdasal po nawa nating lahat na ang panunumbalik ng kapayapaan at bigyang lakas po ang mga naka-volunteer sa mga roadside assistance tents ngayong panahong ito. Salute din kay ND Mar, kay News Director Mar, na isa ring kabalikat Civicom from Stephen ng Batangas, kay Riba ang kabalikat 860 Matikas Base, Batangas City. Uyugon mo ang ND Mar, kay Riba nindo ini sa Batangas. Si Stephen, yan, kabalikat 860 Matikas Base, Batangas City. Si Stephen, yan, 3343.
Good AM sir. March ikasuhapon ini. So text pa ni Stephen yat ano adi. Ahayin pa ito. Sabi naman ni El Viajero sa amigo ta, boss, useless yung April Fool's Day kung sa March pa lang nagkakalokohan na. Useless na ang April Fool's Day kung Marso pa sana nagkakalokohan na daatabi yan ang mensahe man ka sa tuyang El Viajero. Bueno, tabi may nagapot itong eleksyon sa Disyembre. Diretso po ito sa barangay Buda sa SK. Dahil man po nin kunyan. Dahil man nin informasyon na nagbutwa tabi na iyan na kanselado po ito. Diretso po iyan. And then, itong sa oil deregulation law, may nagapot sa satuya so pakipag-olay ta kay Congressman Pido Garbin Jr. Very equivocal ang sinabi ni Presidente ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. kasuhapon. Kaipuhan talaga ngayang i-revisit na. Pag-isipan kung talagang napapakinabangan pa o dain na. Ta very obvious ngaya pag-araw kayo ng panahon na hiling ta ngayon na obvious na talagang daing serviso oil deregulation law. So expect next week after Holy Week tibaad na kalendaryo na yan. Now, napapiyawan ta kasuhapon so transport group iyo na inigayod so pinaghagad kan publiko na magkonsiderar na ning ibang avenue o kaya paagi na maibusol na mai-level up na ining laban kontra sa oil deregulation law. Ta itong dating sistema na strike useless. Nata ta useless, i-qualify ta. Pirang taon na ning laban niya to sa oil deregulation law gamit ang tigil pasada. Natatanyog lamang ang mga congressman. Daibaga. This time, igwa na ning sarong congressman nagboses. Pag-adala na iyan mananggad. Kung napapanahon pa ang oil deregulation law. Congressman Pido Garbin Jr. Diyan na po kamo. Pwede na kamo magpetisyon, magpa-pirma sa gabos na kalye, gabos na kanto kan Albay, kan Bicol, ta may mga miyembros bakit ang drivers? Halos gabos na barangay, may mga jeepney drivers kitang na nagtatrabaho sa kalye, tabi, nagmamaneho, nagtatransportar ning tawo, nagtatransportar ning goods, ning services, nagpapadalagan kan ekonomiya. Without these drivers sa pampublikong bihikulo, mind you, ang ekonomiya nag-stall, tabi. Because anside ng pasahero, empleados, tinderos, tinderas, maestro, maestra, gabos baga tabi, yan, nagdadalaga ng ekonomiya. Ngunyan, gamiton ta na yan, petisyon. Ano nang day matanyog kan tabi ang Congress? Tibaad pa lamang ining move ni Congressman Pido Garbin Jr. mag-gaining ground sa iya mga pag-iriba duman sa kunyan sa Congress. It's time, lingon nindo. So, emplo baga ni Congressman Pido, kung nagkakauro yun ngayon na mag-increase, halos puro parareho, dahil napapadumanan sa tuyang mga kahimanwa. Which ngayon, defies kung ano sa katuyuhan kang oil deregulation law. Ang katuyuhan kang oil deregulation law is magkaigoning free market. Pag sinabi tang free market, open sa mga para tiyenda ng petrolyo, natanganing igwang pagpilian sa konsumidores kung sa insuha baba na presyo. In the spirit of competition. Kaya deregulated dahil pakiaram sa gobyerno sa pricing. Sa spirit baga of competition sa mga negosyo, tigada lang kaan ang kunyan ang characteristics kan konsumidor. Ano po itong characteristics kan konsumidor? Kita mga parabakal, ang permitang instinct is madumang kita sa tiyandahan na barato ang presyo kan barakalon. Tanganing, makatipid kita, we make most of our peso. Makatipid kita, dakul sa mababakal ta, sa baratong presyo. Iyo bagaan ang characteristics ng mga parabakal. Now, iyo man ang kutana, susaro sa katuyuhan, kang oil deregulation lo na, buhian ining mga oil players, magburugtakan sa indang mga negosyo na dainin pakiaram ang gobyerno sa pricing, tanganing igwaning kompetisyon
so publiko mapaduman sa mga gasolina na baba ang presyo. Ang problema halos parariho ang presyo dahil napapadumanan. Hinapota nga ni si Congressman Paddy Garbin Jr. Nya ko, Congressman, ano sa mo kayo ni? Garo resemblance na inining cartel? Yan. Sabi ni Congressman, habog ko pa ngayon mag-conclude sa ngunyan. Kaya it's time nga na i-revisit na ining oil deregulation law. Bako, yan. Garuan so, tsindahan ba ganing mineral water? Para rin bagang presyo niya, dahil kang mapadumanan. Deregulated sila. Dahil nga nga para rin baga 30 ang pick up, 35 ang delivery. Dahil kang mapadumanan na barato. Para rin yan. So, na-compromiter po. So, kunyan. So, interests, protection para po sa konsumidores. Parang manangga ngayon sa gasolina. Yan po tabi ha. Yan ang simbag duman sa naghapot. Ano nga itong pinag-unambitan mong sa oil deregulation law? Yan po tabi tibaad lamang diyan sa transport group may iwan na kitang nahiling na silver lining kumbaga na yan may nag-call ng congressman pag-adala na sa kongreso kung ano man ang napapanahon na igilid na oil deregulation law, ibalik giraray sa control kang gobyerno ang pricing. Taday masala napapakinabangan po baga kang komunidad. Yan tabi na sistema. Kaya pwede na po kamong mga drivers makipag-coordinar na kamo sa Ako Bicol diyan sa kay Congressman Pido Garbin Jr. Tibaad ang mga datos na isumiter nindo yan na mga pirma, petisyon na ibasura ng oil deregulation law, ipadara nindo duman sa INDA. Mas lalong mapakusog pa iyan tabi kan tindog niya to kontra sa oil deregulation law without compromising ang normal na dalagan kan sosyudad. So normal na transportasyon, pero iko kitang makusog na laban na nangyayari sa Kongreso. Lay iyan Daytan makukuha sa pag-strike, lay iyan kay puanan so gobyerno so congressman iyan sa tuyang tuktukan duman. Tapirang taon ng ka-strike, ibasura oil deregulation law. Iyo manggiraray dahil nangyayari. Gusto sabihin, may failure. Hanapan ng ibang pagi, ibang estratehiya. Badi yun ini. Tibaad lamang lumusot na yan po tabi na sa tuyang kahagadanaan dyan with the proddings na ni Congressman Pido Garbin Jr. tabi. Yan. Sige. Morning tabi dyan sa mga paradangog niya to sa Albay District area. Yan. Sa public market sa Albay District area tabi. May dagdag na kitang istorya dyan sa luwas. Si Pading Jimmy na nasalitan sa muyang chief reporter, Ramon Tatulos man. Ang saya manadagdag na detalyes dyan sa sayang location. DZGB On The Spot Report. 16 Lapuas alas 10. Chief Jimmy Compadre, good morning tabi. Yes, maray na aga padi, maray na aga sa mga parantabay igwanin na mga personalis na Philippine National Railways na ipinagdispatch sa digdi sa Kabikulan, particular digdi sa rutang Naga-Legazpi para iyuan mag-monitor, mag-reparo kan na mga release o ferrocarril sa irarom kan na Philippine National Railways tabi padi igwanin na pasiring dyan sa Legazpi so an piglulunadan ninda so trolley gari trolley padi na may ato pagkatapos igwaman ni nagpapasada pasiring man sa Naga o pasiring sa Kamsor na timpuan ini kan DCGB News digdi sa terminal sa Pulangi
kung saan na napangalas kita dahil ta gariman polis na nagpaka-uniforme ini. Pagkatapos ang direksyon Kansaro pasiring diyan sa Ginobatan, pero dahil makabalda sa Ginobatan tapat putol baga sukuan, so release. So abutan sa naninda and susaro man pasiring manduman sa Kamsur. So ang rueda bearing ano? Biring, Yan, ngunyan pa din, nag-inquire kita digdita, napangalas kita kung ano ang purpose ka ni, nag-irahay o ano, inipalan pa din, nagre-reparo ka na sinda nagpapatrolya, nganing mataawanin pag-secure o pag-reparo, ining mga release kan train. Dahil ang taigwanin mga sitwasyon na pinag-urul cup na pa din. Naku, yun na naman. Ang mga lansang. Pigigibong tabak? Pigiboy na tabak? Oo. Although bawal bawal pabakal, pero sa panahon ngunya na nasa kagipitan, igwananin mga sitwasyon tabi pa din na pigurul cup daw. Jesus, Joseph, ano? Pigurul cup, tapos pa, naturally, papabakal. So, trabesa. Kung dipisil yan na trabaho, dahil lang taday mo man yan, basta maul cup, dalabaon bagay, ang ralaga diyon mo. Iyo. Pero, ansaro sa pinagtitira da tabi pa de, ining sa mga klam, nagari mga ensaymada baga, sa suklam, nalansang. Magabat yan, pigpapakilo yan. Pigpapakilo, mga 9 gisan kilo da. Suklamp. Suklam, oo. Iyo ang pigbabarantayan, gari piperno, pipokpok sa nagayot, minalayog. Jesus, Joseph, magkitabaya, no? Favorably iningon niya na panahon kan mainit, ang design kay ni Pade, pang malipot sana. Pag mainiton kasadiri da ining magulkap, nagkuguptik. Minarigsip yan, minagubtik yan, madali sana maggubtik yan. Kaya nagpapatrolya, ang mga personahes ka na PNR, pag ini, mahal man pati da ini, baka maubos ang mga clam kan release. Yun. So, iguana, basado digdi sa nakahuro niya to, na taga-PNR, na saro sa nag-supervisor, digdi sa mga nagbabantay, nagdidispatcha, nakup na dasin na kitulo, pero bako digdi sa area Canal Bay. Pasiring duman sa Kamsur, and ipapadala na niya itong sa mga lista, sa mga data, tanganing kasuhan, central office na daan ma-file din kaso sa mga nagkadarakop din da. Yan, matindi. Ano, yan na clamp na mahibog yan na kunya nagarikurikot. Yan. Yan na minagubtik talaga. Ipakilo mo mahalon, kumpadre. Oo. Gari nang gadin sa imada na nakapatong dyan sa mga kuan, sa mga perukari, sa release. Yan tabi pa de. Sa to yung mga dagdag na informasyon sa pag-share niya tungo niyan, digdi sa terminal sa PNR sa Banwaan kan Pulangi, Albay. Roger to da. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy, hali dyan sa 3rd District. O at least bako digdi sa tuya nangyayari. Day pag-arogon tabi yan. Ngunya na nagluwas ng istorya, baka magka-ideya so mga nag-arantabay na pwedeng habason iyan na parte ka na travesa diyan sa Ferrocarril riles day tabi day pagibuhon iyan makakakausa ka mukha ning diskuedo tabi diyan sa pagbultada kan biyahein kaso although mahal iyan mananggad yan na clamp na mina clip kan nakakapirang portion kan Ferrocarril kan travesa diyan sa kalabaan na yan kan riles. Mga inda kon anong klaseng bakal yan, basta mahal, magabat iyan. Minagubtik sanan pag-araw kaning mainiton, diit na pukpuk baga, minagubtik. Tayo bagan ang characteristics kang bakal pag mainit, medyo nagiging maliate sinda, medyo marugisip na malumoy-lumoy tabi, iyan ang sistema kaan. Po? So, day pag-arogon, dumada sa Camarinesor, igwa nang nadakop, tulo na nagigibukaan. Kaito, ang pigabas, yan mismong riles o palaba. Tapigigibuan na mulye.
Mga matagas yan pa, mga de primera klaseng kuan iyan, bakal. Pigigibong mulye, buda pigigibong yan na minasbad. Tabak, sundang, yan. Mga maray na klase ang tabi. Yan na pigharabas kay ito. Inda ko sana daiman yan mangyari di sa may albayta. Duman sa kamar ni Surdaso initial na nadakop tabi. Dai po yan, dai ni do pagibuhon yan tabi. Makrear ka mo kaanin peligro buda, mapipreso ka mo kaan kumadakop. O may nagpapatrolya dyan, trolley, yung mga taga PNR, ang rueda biring. Kung nagbiyahe pasiring dyan sa may ginubatan, pasiring sa kalabaan kang Camarines Sur, mga taga PNR. Basta sunod kadang tabi kan istorya nga, day pag-arugon ha. Basun na mga kuan na yan kan train, mga riles na ang kan train, buda ano man ang mga partiyan kan train tabi. Tanganing kuan iyan, masiguro ang kamugtakang kaan. O di baga so pigasabi tatabi na kuan buday-buday ni Presidente Donald Trump. So mga day nagtabang sa iya sa Strait of Hormuz, uyugon mo ano. Sabi din ni Presidente Donald Trump, all of those countries can't get jet fuel because of the Strait of Hormuz, like the United Kingdom, which refused to get involved in the decapitation of Iran. I have a suggestion for you. Number 1, buy from the US. We have plenty. And number 2, build up some delayed courage. Go to the strait and just take it. You'll have to start learning how to fight for yourself. The USA won't be there to help you anymore. Just like you weren't there for us. Iran has been essentially decimated. The hard part is done. Go get your own oil. Yugon mo. Kamo na magkura dyan sa Strait of Hormuz. Kung sa mga tanker nindo dumaan. O kundi, digdi nga kamo bumakal sa mo. Now, with this, nagkapirang minuto na matapos na iluwas iyan ni Presidente Donald Trump na sa iyang pahayag, si Secretary of State Rubio, yan na nagpahayag na. Pagkukonsiderar mga yan ni seryoso, pag-adalan mi ngaya ang pagsuporta sa NATO, North Atlantic Treaty Organization. Kaan Iran baga o kaya ang US, miyembro ka yan, kasabay sa United Kingdom. Dahil magtinabangan kang NATO si Trump duman sa pag-secure kang Strait of Hormuz. Ay nako. Yan tabi ang very latest Anong advice ta dyan? Tabi Chief Tech Ramir sa Tech Department. Pwede na ba tayo? Pwede na tabi kita, Jerome. Anong masunod niya to niya na Miyerkules? Silingon tadig di sa tuyang talaan. Miyerkules Santo. Ilingon ta. April 10. Wala man ang kunyan. Igwa kita 10:30 so yun na ini so kay Father Jem Penetrante Tuesday, Wednesday, Holy Wednesday. Uyo, tama Tama ba? 10:30 live kita. Reflection Father Jem Penetrante. Yan. So makuha na kita tanga ni makaready na yan tabi as per schedule. So magdarangugan po kita kaini sa Lunes na tabi and then tayo kita mga special programs po pangkamahalan. Salamat ka sa inyong pagantabay. Dahil kalingon 5:30 igwa maning diretso yung yung ating novena, Our Mother Perpetual Help Novena 5:15 man adig di po sa DCGB. Salamat and mahal na Diyos ang magbantay.
sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior,